Aşkım uyuyamıyorum ya. Horluyorsun. Ben hayatta horlamam. İlk kez senden duyuyorum ya. Ben yalan mı söylüyorum? Horlamam ben. Dinle o zaman. Bu ne ya? Ya bu ne ya? Ben miyim bu? Evet. Hayvan gibi. Çok kötü aşkım. Fısfısını sıkmıyor musun? Sıkıyorum her akşam. Ver. İyice sık. Sıkıyorum İyice. her Ama akşam tam yatmadan. Tam Böyle sıkıyorum. yapmıyorsun. İçine çekmiyorsun onu sıktığında. Çekiyorum. Aç ağzını. Bu ne ya? Limon. Ne alaka? Limon da kesiyormuş. Ben bunları hep internetten araştırıyorum. Aç Kesiyor. ağzını. Evet. Hiç sevmem. Ya uykum kaçtı ya. Aşkım sesin bile açıldı. Bak iyi geldi. Ne sesim açıldı burada? Evet. Şimdi şu sarımsağı bir kokla bakayım. Kokla Ya iyice. leş gibi uyuyacağım Aşkım Allah. içine çek şunu kokla. Tamam çektim. Vallahi. Horluyorsun ya. Bak kurtaracağım seni. Çok kötü ya. Çok bunu takacağız. Bu ne? Final. Bak bu var ya eczaneden aldım. Çok güzel. Açacak bu. Tertemiz olacaksın. Tamam Allah'ını seversen Boş. abi ya. Yeter vallahi yeter Şapkayı ya. da tak. Bu niye takıyorum şapkayı? Sırt üstü yatıyorsun. Çıktı bu ya. Sırt üstü yatamayacaksın. Şuradan kesecek. İyi tamam hadi İyi, yatalım. ne Vallahi kaldı? uykum kaçtı İyi, hadi ya. yatalım. Hadi. Al. Bu ne? Sen koltukta yatacaksın. Niye? O kadar Aşkım. sarımsak kokladın. Kokladı işte elim falan her şey. Koktun ya. Koktun. Sinirimi bozdun. Ne gülüyorsun ya? Sinirim bozuldu. Kokuyorsun Allah Allah. ya. Sen koltukta yat. koklattın.